Amen. Anaweza. Ona, hata kama uamini kwa muujiza tu. Uamini kwa muujiza kidogo tu, kidogo tu. Si umeona mvua tumeambia isimame. Na ikasimama. Sasa wewe unangojea nani? Yesu yuko hai. Na anaishi. Amen. Na anaweza. Yes. Yesu anaponya, anakomboa, analinda, anainua, anakomboa, anaweza. Huyu Yesu anaweza. Yes. Angalia mwenzako, cheka tu, angalia kwa uso na ucheke. Usimwambie kitu, cheka tu, uangalie uso yake na ucheke. Mwambie hiyo sura yako sio sura yako. Yesu akiingia, akiweka pesa, mambo inabadilika. Yesu mambo inabadilika.